doa mohon hidayah dan taqwa. Mohon hidayah dan taqwa. Yang berbunyi, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu petunjuk, huda, hidayah. At-tuqa, ketakwaan. Maknanya terus-menerus dalam keadaan takwa. Wal afafa, yakni sifat iffah. Nanti kita jelaskan apa makna iffah. Dan yang keempat yang kita minta adalah ghina, yaitu mencukupi. Lihat footnote di bawah. Kata seorang sahabat yang sangat dekat dengan Rasul, yaitu Abdullah bin Mas'ud. Nabi SAW sangat selalu membaca doa ini. Dan doa ini dinilai sahih, riwayat Imam Muslim. Okey, kita bahas dulu tentang doa ini. Ustaz pernah ditanya pada tahun yang lalu tentang doa ini. Ustaz telah jawab. Cuma untuk mendapat jawaban yang lengkap, sila dengar penjelasan pada pagi ini. Ada riwayat yang berkaitan dengan hadis tersebut, yaitu Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Terjemah harfiahnya, ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu hidayah, taqwa, ifah dan ghina. Apa maknanya? Komen ulama hadis, hadza du'aul azim. Ini adalah doa yang agung, doa yang hebat, doa yang besar. Syamil li arba'ati matalib azimah. Ia mengandung permohonan terhadap 4 perkara yang sangat besar. Wajalilah, sangat agung. La ghinan anha li ayyi 'abdin sa'irin ila Allah azza wa jalla. Keempat-empat perkara yang diminta itu, setiap manusia memerlukannya, berhajat kepadanya. Hamba yang ingin mendekatkan diri kepada Allah untuk mendapat redha Allah, keempat-empat perkara sangat diperlukan. Apa sebab? Lima fiha min ahammi matalibid dunya wal akhirah. Sebab keempat-empatnya adalah syarat utama untuk mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat. Wabada'a bisu'alil huda. Dari permintaan tadi diawali dengan mohon hidayah. Wa huwa a'zamu matlubin lil ibad. Itu adalah permohonan yang paling agung bagi setiap insan. Ustaz buat contoh. Kita memohon kepada Allah minima 17 kali dalam sehari. Yang tertera di dalam surat Al-Fatihah. 17 kali sebab ada 17 rakaat salat fardu 5 waktu.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami hidayah ke jalan yang lurus. Semua kita tahu. Malah bagi muslim-muslimat yang rajin buat salat sunat, yang kesemua rakaat mesti baca Al-Fatihah. Tak mustahil kadang-kadang sampai 30, 40, 50 kali doa itu diulang-ulang. Ia merupakan permintaan yang paling ulung, paling utama bagi insan yang ingin mendapat redha Allah. Li'annal huda huwa talabul hidayah. Huda yaitu meminta hidayah. Wahia kalimatun syamilatun tatanawal kullu ma yanbaghi an yuhtada ilaihi min amri dunya wal akhirah min husnil i'tiqad wa salahul a'mal wal aqwal wal akhlaq. Karena hidayah, bila kita perolehi dari Allah, niscaya kita akan selamat di dunia dan di akhirat. Kita diberi iman. Kita dibimbing pada amal-amal yang saleh, sama ada dalam perbuatan atau ucapan. Okey, itu tentang hidayah. Itu permintaan pertama kita. Allahumma inni as'alukal huda. Huda di sini dengan makna hidayah. Sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Lalu disusuri dengan tuqa. Tuqa itu sama dengan taqwa. Yaitu minta Allah Subhanahu wa taala bimbing kita. Beri kita taufik untuk buat apa yang Dia suruh dan menjauhi apa yang Dia larang. Seseorang apabila telah mendapat hidayah Allah, apalagi hidayah ke jalan yang lurus. Semua kita tahu tafsiran jalan yang lurus ialah perjalanan Nabi, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Sebagaimana yang Allah jelaskan pada ayat 69 surat An-Nisa. Fa'ulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Kalau sudah dapat hidayah ke jalan yang lurus, dan hidayah jalan yang lurus itu disebut sendiri oleh Allah, ialah perjalanan 4 kelompok tadi. Tentu saja maknanya takwa ini, kita buat suruhan-suruhan Allah macam yang Rasulullah buat, macam yang Abu Bakar buat, macam yang Umar dan Osman buat, Sayyidina Ali buat. Apalagi mereka berempat garanti dijamin masuk syurga. Itu sebabnya setelah mendapat hidayah, kita juga akan minta pada Allah taqwa. Selain buat apa yang dicontohi oleh Rasul dan para sahabat, Khulafaur Rasyidin khasnya, pada masa yang sama, kita juga minta dijauhi dari sifat yang tidak elok. Sebagaimana yang dijauhi oleh para sahabat. Zina, minum arak, berjudi, mengumpat, dan lain-lain jauhi. Itu tuqa, taqwa. Nah, yang ketiga yang kita minta agar Allah bagi, apa dia? Al-afafa. Al-afafa ini makna asalnya iffah. Yaitu sifat yang reda. Apa saja yang Allah telah bagi.
Sebab kita yakin semua ketetapan daripada Allah adalah baik belaka. Minta rezeki, dapat banyak, alhamdulillah. Dapat kurang, dapat sedikit juga, alhamdulillah. Malah lebih daripada itu, andai kata ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala kita dapat musibah, dapat ujian, dapat sakit, juga alhamdulillah. Sebab semua ketetapan Allah mesti ada hikmahnya. Kalau ketika sehat, kadang-kadang kita leka ingat pada Allah. Leka mengadakan hubungan silaturahim. Leka baca Quran. Karena dapat nikmat. Tiba-tiba dapat ujian Allah. Dapat sakit. Mula terfikir, ya Allah, mula rencana nak pergi umrah. Mula dengan sakit itu, ya Allah, aku selama ini tidak berbaik-baik dengan ibu bapa, saudara mara. Akhirnya terdorong karena sakit itu untuk silaturahmi. Bukankah itu satu nikmat? Itu yang dimaksudkan dengan afaf. Wal ghina. Ghina maknanya mencukupi. Bukan maknanya kaya. Di antara ghina ini maknanya kita tidak begitu silau melihat kelebihan yang ada pada seseorang. Kita tak jealous. Kita merasa apa yang kita miliki sudah cukup. Dengan kata lain, bila diberi oleh Allah sifat ghina, kita akan menjadi orang yang tidak suka meminta-minta. Kecuali jika perlu saja. Itu makna ghina. Kita ulang sekali lagi. Kata ulama tafsir, permohonan di dalam doa ini, Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Pendek saja. Dia adalah doa yang sangat selalu diulang-ulang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia termasuk doa yang azim, yang agung. Apabila dikabulkan oleh Allah permintaan kita terhadap keempat-empat tadi, besar kemungkinan kita akan bahagia bukan saja di dunia, tapi juga di akhirat. Di dunia, jiwa akan tenang dengan anugerah ilahi. Di alam barzakh, alam kubur dan di alam akhirat, kita layak mendapat syurga Allah. Berkat daripada hidayah ke jalan yang lurus, taqwa, buat suruhan Allah, buat suruhan Rasul, jauhi larangan Allah, jauhi jalan Rasul. Ditambah pula dengan afaf, kita merasa cukup dengan pemberian Allah, walaupun tidak begitu banyak, sebab yang kita penting apa yang Allah bagi itu diberkati oleh Allah. Dan terakhir, kita tidak jadi orang yang terlalu keduniaan. Hidup ingin segala-galanya mewah. Rumah mewah, kereta mewah, pakaian mewah, dan. No. Sebab ciri-ciri orang yang bertakwa
Sebagaimana yang dikatakan oleh Sayyidina Ali, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Kata Sayyidina Ali, ciri-ciri orang yang bertakwa ada 4. Yang pertama sekali, al-khawfu bil jalil. Al-khawfu bil jalil maknanya punya rasa takut kepada Allah yang Maha Agung. Al-jalil satu di antara al-asma'ul husna. Al-khawfu. Yang kedua, kata Sayyidina Ali, ciri-ciri orang yang bertakwa, al-amal bitanzil. Kita melakukan, kita beramal sesuai dengan apa yang Allah turunkan. Ingat, yang Allah turunkan itu 2. Pada asalnya 1, wahyu. Dan wahyu terbagi 2. Bila wahyu itu yang dibawa oleh malaikat sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang makna dan susunan kata-katanya 100% daripada Allah, itu namanya Al-Quran. Tetapi bila wahyu yang datang daripada Allah dibawa oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk makna sahaja, dan Nabi Muhammad dibenarkan untuk menyusun dengan bahasa baginda sendiri, itu namanya hadis. Oleh sebab itu, al-amal bitanzil maknanya bila kita beramal, khasnya ketika kita beribadat, mesti ibadat kita bersesuaian dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi. Bukan orang yang bertakwa namanya kalau beramal suka-suka hati. Lebih utamakan cakap guru, habib, kiai daripada apa yang diajar oleh Nabi. Bukan, itu bukan orang yang bertakwa. Yang ketiga, syarat untuk jadi insan yang bertakwa, wal isti'dad liyaumir rahil. Orang yang bertakwa senantiasa membuat persiapan untuk dijadikan bekal setelah mati. Isti'dad, prepare senantiasa untuk bekal setelah mati di alam kubur atau di alam akhirat. Dan persiapan menghadapi kematian yang paling utama, kata seorang ulama, adalah majlis ilmu. Apa sebab majlis ilmu? Yang sangat menentukan nasibmu di akhirat nanti adalah amalmu, akidahmu. Dan akidah serta amal tak akan sempurna tanpa ilmu. Ilmu. Nah, yang keempat. Yang keempat, wal iqna bil qalil. Merasa puas hati dengan anugerah ilahi, walaupun sedikit. Itu makna ifah tadi. Yang terakhir, ifah tadi. Yaitu tidak tamak. Allah bagi banyak, alhamdulillah. Allah bagi sederhana, alhamdulillah. Allah bagi sedikit, semuanya alhamdulillah. Yes.